hun tra hun dum tak min petu kan pathian min fakiram rose. Amen. I praise the Lord God who have been given me the great time to have a marriage ceremony today, and thank you all of you for coming here to celebrate this occasion. Với nia kan in nei program te kan chan na ta ni pathian thu kan share nge. May I read a scripture? Matthaya bung som pakwa chang ru ka hian. Matthew chapter 19 verse 6. Chuti chuan pati anni tolova ti sapum khat anni to zo kani. Chu wangin pathian na zong to chu mi ring in then su se atia achanga. Với nia pathian hun tra hun dum tak min pe a. Inneihna Hlimawm tak le ro pui tak mai nei thei turin mi hei zo zai min ko khoma. Với nia hian hun lu le Hlimawm hun rang ka chak kan mangani ti kha kan zawai kan khretan ka soingan le doa tuna chuan kan hun te lan nan kan tong trai nge me have a word of prayer. Lalpa kan pathian min mangai tu với nia hun tra hun dum tak mai lalpa min pe kan kalom tak em. Lalpa Tluanga le Zuali te lalpa anin Inneihna hian lalpa kan zinga lo cheng la. Kan zawai ni pui la o pathian nangil nei ber ti kan zawai lo sang. It is a time to praise and sing a congregational song called O Pathian Nangil Nei Ber. Pastor hi Great Christian Fellowship ne na changa pastor ani hi kan vice president Manuel telo Kutsuihtu tu te kha ani Christian thatak men ya an hi outreach lampang hin ngai poi mai me ma an rong bol na tha an chang tha le in ka ria venia an ma ni in her sia til na tlem te kan nei lok ani So one of the great day gonna happen today. Venia hian ni Hlimawm tak mai kan thleng dona. Welcome, friends, family, and loved ones. Thian te le chung kwa te le ngan thian ai vai te an lo welcome chau. We are gathered together in the sight of God, His Son Jesus Christ, and the Holy Spirit. Venia hian pa pathian le fa pa le tharau thiang lim ma kan lo kal kho mania. And in the sight of each other as witnesses together, no matter what happened. Okay? Tluanga le Zuali eng thil po theng se in kut in won ring anga. Up to the Lord in fellowship as family and as community of loved ones. Chu chuan in pathian ka in pung khat na ayan tir zel don ani. You are so blessed because a lot of people supporting
you during your marriage. in van nei le mai pathian in mala som cheu ni voin nia nang mani hriat pui tu tam tak hetlai an oma To bless each of every one of us, and to bless you also to become one in prayer and to be happy the rest of your life. kan nuna pathiana lom na le hlim na kan nei zel theinan pathiana kai nga fo kan tong trai fo ngai ni Before we proceed, kan chan ma tak takin let us bow our heads pathian ma kunin and open together as you walk with them in each other's lives. an mani le an mani a po an le mangai ton zel theinan Heavenly Father, lalpa kan we pathian know that you have a plan for their lives, nangin antan beisei na isiam saka and we know that you love them. imangay ni ti kan fia We ask, Father, that you keep them committed to you. nang mai ngaring theinan Lord, and keep them committed to one another. an mani len mani po rin takan theinan nangin malsom se As they begin to journey as one flesh. when ni tang hian pum khat ni turin You told us, dom ta you told us in your word in the book of Jeremiah Jeremiah le kapu min zirti rangin that you know the plans you have for us. kantan engkim ibuas sa trinity kan fia Plans to prosper us, kan nuna not to harm us. kan nuna hlimna alo thlen theinan in tina ton lo turin But to give us hope. basic na tharang tamin peng se Lord, we ask today lalpa voin kan ngen che for your blessing upon them imal som na antan kan ngen sa kani as they walk together with you from today forward. voin ni tanga inen lampana an kana tur kong tinre nga an kana tinre nga nangin mal som ang che In Jesus' name we pray. iso kristamin kan dile Amen. Amen. All right. They don't have a chair. It's okay for you to stand all day long. Yes. Yeah. All right. But because it takes me around 2 hours to appreciate the Lord. ta kan ni so kamang do na lo ting chang chang mai ro se No, you know, it's very fast that they choose not to sit because the last wedding in the other church is just only 15 minutes, I think, to 20. We're about to finish. Okay. kan so che pe min som pangavel so niang Okay, it's time for me to deliver my very short sermon. Okay, I don't want to make a sermon during the wedding day that long. I have a very short sermon before I officiate the wedding. sermon toy te nei ka duwa Okay, ladies and gentlemen, ule na du tak teu and to the lovely couples in front of me. mm. When God created Adam at the beginning, He said to Himself in Genesis chapter 2, verse 18, Genesis bung hi chang som pre ta kan huang khan pathian in adam a siam khan "It is not good for a man." so ma te chawa om kha tha atilowa ama chan pui tu tur ka siamange ti in pathian in asoya How many in this room are single? voin ya hen single zong zong ban pharang Can you raise your hand? Sir will raise his hands. I will raise also. we are all single here. No, my wife is there. Okay, do you believe that a design of God to each of every one of us have a partner in life? pathian in kan tan cheu hian ko pui tur min puas sa sakang ti hi kan ring thawem That's why I address all single ladies, men and women here. Just comfort yourself. It is not a design for me to be single all the days of my life. voin ya helai single rom kal zong song ten ilungai suang u pathian hian in single tur hian in min da kung klon don lo bani Are you happy? Because in Genesis chapter 2 verse 18 says, "I will make a helper suitable for him."
Achan chu Genesis bung ni cha som periata khanin ama chan pui tu tur ka bo sai sakam tin pathian in alo sei to ni. It's not part of our journey to be saved. He zong bun abial chan hi hian omzia nei anei bok ani. A circle is endless and has no beginning and end. Circle abial na ina en tir chu bultan ni anei lo ba top na anei lo bok ang hian. This means that circle goes on forever. Chu chuan en tir chan tam chung en tir ani. Can you say, you are my forever? Can you say to each other? You are my forever in the him. Just like the love a married couple have for each other. The circle shape of a wedding ring signifies that your love for one another is endless and will last forever. So wangin zong bun ina en tir chu in mangai na kha top ni nei lo dam chung dai torani ti a en tir ani. All right. This is the time to say your vow before you put your ring to your wife and to your husband. Okay? Tuna chuanin in nei te ina zong bun in bun tir ma in thu tiam na hun kan lo mang toang. Before we put the ring, again, this is the instruction. This is a little bit different. Before we put the ring to your wife and Zuali to you, we need to say your vow. Zong bun kan in bun tir ma in thu kan tiam pok angaya ni. I don't know if you prepare a vow, but I forget to mention to you that they need to have a vow. If just in case that doesn't have a vow, just tell what is in your heart to your husband and to your wife. Yeah, before we put the ring, it's time for you to tell and to say your vow. Tuna chuanin an pahia an thu an in tiam na hun lo nianga an thu tiam tur tek tuna chuanin an lo cham an lo soi du don ni mi pai na soi ma sang. Voi na hian pathian le fellowship te riat puinin kei sila tan Tluanga hian nam embo Zuali na puya kan ta chia irisel le ma soi puin anwa ma le ri oma po nam chung kan pui tam ni tumin pathian le pui ta ma patia ma che. Zuali hian nang sira Tluanga hi pasala kanita cia ishi omle borson poin anwa male ashi oma po thina in chen ma lo zong pathian ne pui te ma pasal tak ni tuin ke piam che. All right. Tluanga, please repeat after me. Niran zong ro. Zuali, Zuali. with this ring. He zong bun hian. He zong bun hian. Can you look at the eye? Zuali, Zuali. with this ring, He zong bun mang hian. He zong bun mang hian. I promise to love, Nang ma mangai reng turin honor, za turin Nang ma mangai reng turin le za turin. buan reng turin Nang ma buan reng turin. and to hold you up in faith. rin na nang ma chu Rin na nang ma chu. buan tlat turin. Tlat turin. Whether times are good or bad, Harsat niya mo lom niya mo. whether Rasat niya mo, lom niya mo. whether we're rich or poor, Hausak ni po in rethek ni po in. Tausak ni po in, retek ni po in. and through whatever God has in store for us. Pathian ina kanta na arem ro ta na piang. Pathian in kanta na rin mo ta na piyang. As long as I live,
kadam chu ngatan kadam chu ta he zum bun hi ka bun tir che he zu bun hi ka bun tir che Tluanga, can you put the ring to your very beautiful wife? It's time for Zuali. Zuali ko na niya. Zuali, please repeat after me. Meron zomro. Tluanga, with this ring, Tluanga he zum bun hian and tir chu Tluanga he zum bun hian in tir chu I promise to love, honor, and cherish you. ka mga ireng ang chenga ka buan reng ang chenga ka za bo ang chenga mangai reng chenga ka buan reng chenga ka za reng ang che And to hold you up in faith. rin takin ringom takin Whether times are good or bad. har sat na po Harsana po rethei niya po Britannia po Whether we're rich or poor. hausap ni po in borsom ni po in And through whatever God Somni po in pathian in kantana rem ruat ang zelin Tiyan in kantana armot ang selin and through whatever God has in store for us as long as I live. kadam chu ngatan he zum bun hi ka bun tir che kadam chung tan he zum bun hi ka bun tir che Please put the ring on. All right, ole we're about to finish. kan zau che Tluanga and Zuali, having proclaimed your love and commitment to one another in the sight of the Lord and these witnesses, voi ni a hian Tluanga le Zuali ten anin mangai na le anin pumpek ton na chu pathian ma le heng local te ma mi pui te ma an tiam ta a it is my pleasure, by the power vested in me by God pathian in kan he na thunai na apek angin and by the state of Macau, Macau thunai na hoya ne to pronounce you husband and wife. voi ni a hian nu pa in ni thu ka buang ani Tluanga and Sonny, you may now kiss the bride. Can we all stand up kan sa bain lo ding ang and give them a round of applause? an mani tan ko ti lo beng This certificate he certificate hi of marriage in nei certificate hi on this day, the 29th of January, voi ni January ni som ni pakua in the year of 2023 in Macau, China, kum sang ni le som ni pathum Macau silal than Tluanga le rem ruat Zuali te took each other by the hand and joined their lives together before God, pathian ma put in kain family, and friends, and declared themselves to be married. voi ni a hianin an ma ni chunu pa an ni ti en tirnan mi pui le thian te ma a Unto one another and bowed to love, voi ni a hian an mangai na te an in tiama honor, and support each other as husband and wife. nu pa an ni thu voi ni a hianin helai hona hian an sign do na ni In confirmation and celebration of this commitment, they set their hands below. helai noi a hianin an signature kan lo mo do na ni an sign do na ni
Inneihna Hlimawm nangin man som la kung tuana irong bo turi siat pui yang che anin manay na hi sa tuana ta ang parmoy na po lâu chuối mạ xế ang tu tiam ang selin in som do don zel turin ang tu tiam ang in lang pa ano le tre om na ako nangin vengin rồi dễ lòng dễ bằng thân thế ngờ Christian chung qua đi turin phần nào mà tuần râu lu bel chu ý nên khen nghi an xoay thấy na chân quý yang treo ô lơ lý su ăn mà ngày na hi rất toa ta ăn ba môi na phố lâu chuối mạ xế ang tu tiam ang selin in som do don zel turin ang tu tiam ang in lalpa ano le tre om na ako nget dakin nangin vengin xoay dễ lòng dễ phong thân thế ngờ Christian chung qua din turin phần nào mà tuần râu lu bel chu ý nên khen nghi an xoay thấy nan chân quý yang treo ô lơ lý su ăn mà ngày na hi sa toa ta ang parmoy na po lâu chuối mạ xế ang tu tiam ang selin in som do don zel turin Lal pa Inneihna Hlimawm rose ole tuna Sonny praise and worship team la tangin group song kan long ai thak na lo le yang Inneihna Hlimawm
citation ai chiang hi kan char phu tange Macau Mizo Christian Fellowship Inneihna Hlimawm Sila Tluanga le Remruat Zuali Christian dan thiang hima inin nei hi kan chuangin kan lompui em chewa fanau mal tuan choya nu bhalim tak zel turin du sakna sang ber kan hlan a cheu mi than cha mi fa nai secretary signature ni a RL Biak mana president signature ni Inni han kan member dom tak Sila Tluanga le Remruat Zuali ti innei kan lompui a thinlung takin kan lom ma abul bera pathian ni seng an mani roi tu po pathian ni seng an bel ber po pathian lo ni se an har san lai ber pon shom lai puin lim lai ber puin pathian lo da ma sa ber se Christian chung kwa dik tak le om tak iswa Christa rong bol tu tam tak sing turin lu san kan na thar mol ani chuanin hemi citation le poisa mop sa khathi to na MMCFI o in kalawla lang. certificate chiat ma ka chon ang zo man em long so chiat khen ka chon dai turang ai phatango ole tu na chuanin in nei lom pui na la kan lo ngai thale nga tlangwa Eric zo mon sama so stam kan so me tulem kon so le lom pui na khap Christian chung kwa di toren du sa kan han mon mola chu ti rolin khovela chon le sum le pai te apoi mo chu ti rolin tu na lu pa lo te ani toa an chung kwa lan pa lo lal ber se lan pa tel lo chon hlim na thon ling chung kwa om lo wa chu ma chuanin in kan run lo moila ti la kha an ta kan la sa lo ve hello đậm su tôi tê à ya hay à ôi một bên ý xua mấy này tôi in su in đam mê buồn na ít chân thể na nắng lên ít chung để chung chân đam na lòng ngã xoay lu thuai ro Christian chung qua lòng bao xe na te chu cùng qua yên hiên lo ăn xuôi về ngay lâu lùng vui in sai anh hiên về ngay lâu sa tua đi na im ren do na li Krista rong ban mây la thiếu đừng ang ai tổ lâu nhìn na ý sông te chu an răng lên thuai ang a buông sen bún liam ta sát tâm cần la ni lâu đi a kapania ken maya Christian chung qua
su nangin kang rung lâu môi la Christian Trung Hoa lòng bờ xe na tự chu cùng qua ý nắng nghi mong anh xuôi về ngài lâu lùng bụi đã in sai anh đi về ngài lâu rất toa đi đó im rên đông đi rất toa đi đó im rên đông đi Tempat pasok kasi. Inneihna Hlimawm deuh mai in siam sak tawng pathian hming phung mo se Amen. ngom thu soi nya trong kam te kan thiam lo ba mai thak ban te min lo thiam sak tura ngaya in ki ma hen lo na tur li ra nia kan phu ba kin soi tu te min troi om tu te kan lom tak zeta abik takin ti teng kan soi tu te hen phak oma an bel tlak tak zeta lom te chu lom pui ula cha te chu cha pui lo ti hi cha te chu cha pui hi kan ol sam lom khoba mission chu lom te hi kan lom pui mo viawa ma se chu tiang zinga chong kan soi tu te hen tel lo ka ti tua cái ni ai mà khan an lâu lỗ mà cần thiếu đánh mà tiếng thế thì ngay là những cần sẽ là hải món tật mình nán thuộc về vết dar som tu ạ som bát ni pel chắc in cần tan hunan sen à cái ni rồi thầy lâu mấy là lần pan mình sẽ saka anh ấy tấm ta cái mà là som mang thì cần ring tất này cho nên này cái pastor bộ hun sẽ tất cả thì hiện với nia hun đốm tật mấy mình rồi mình sẽ cần lỗ mà chung hen lom thu kan soi tak mek me wani ka sap trong ka thiam ni to ka se don lo di han Mizo kan soi mo se ka soi lang lawang ka dia kan soi lang de khen kai ma tang to kan president hi ku la ta in thiam fin na kan tan hen mang sa em ma chu ti chung po chon lo man em in siam sak chung lo in ai heta ka nau ni le ani le ani po atuna po henin aku la tai tak miu ngawin min boy puya kan lom achunga hin kan lom thin lu tang kan lom tu soi na tur tam ta ka omang kan soi mai le kan soi lo pal zong po kha kan lom ani thin lu tang kan lom ti khamin lo se sakula cho nên hay kan rin pha ba ken kan member te min pui ti kan sia kan lo ma với nia hianin len na turte ti tur engge mo neu nei in ni thum in karinga chung te kal sana kai ni kanau te nei hun lu tak mai nangma in hun lu tak senga min ron hu pui ro pui kan tia lal pain ale tam takin man som chu ro se chanin local nei min hu pui tu song te min te in ta rồi hun về tổ thấu rồi thì mấy ngó rồi ông đó na mình sản xuất vết thủ đến gần nghiền chưa nhỉ cho nên cái tilai din thế nên cái president mình cái này chúng khăn là din khăn là soi đi cái soi về nghe đợt lệ tuổi thì lòng thu soi lại cái nào lòng thu soi lại khăn đợt lệ tuổi thì anh đi đó na thì hay đi tắc cái soi về nghe mình cái soi lâu ngay lâu sẽ thiếm thôi cái đi nghe ông lại bắt xe gần tua cho nên thì hai anh sẽ thiếm rồi rồi oleh aron sai dik lau turang ai sai dik ta le lo nang ti tong mi sumo lo mo me voi nia kan hin voi nia kan hin tlang thil te sai dik de hi a thalawania cha ko he to lai ko vela zon nei der ten tam mo pa ron ding chi ka zon nei der te ko ni mai te ni
ole kan Inneihna Hlimawm takte hun top lam kan lo nai tonga tuna chuanin kan pastor kan somanga pastor in mal som na in min tri na nga chumi nuwa mi pui The Son and the Holy Spirit. We just want to thank you as we witness the very happy moment for the life of this couple. Lord, as we live in this place, knowing that we are blessed and favored by you. As we leave this place, we take your grace all the days of our life. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Cibay terun sim ta chau in cibay ngai lu le dono Mono cái gì vậy này khai video oi video li tok khoi in mail ban Christianin oi lokino lamman law nang ni chu sialin imax te khoda vela kan se lo che they don't say no at 6 there to get na in la dan chu heavy Zaurini lai der bel tu ni video tar chani oi chuti om chuni ka hilal bergana mo minchi bai phot ru agud batu oi khoi ding si lok ru ani mi big ten nya hay vào big liao liao hay phải cho oi kuba min bel tam don sia uluk ton kan lang e chelo me luôn ai bỏ đi chỉ bảy ngày thì lắm đi bảy ngày đi năng thật lâu có lâu nào đấy không hay cần con nuôi chọn bột lá lê lâu hay ra chiếm em cần rồi ăn sáng nó cần rồi ngất hay im bị phải em tên gì thế là pastor đó là chị bay châu lên nè login dan log tệ kada mi kada dang ro tuang klemin tolla di kan ni di kan Zaurin di kan ni ro le chẳng có nuôi này đâu ba để sẽ đâu
อันหัวดาเอมาเปลี่ยนจังนะเดี๋ยวนี้ chị mẹ ra dìa tọ khóc mấy được bây giờ này bây giờ cần thấy chết đó nghe cả mua pa lắm cái miếng môi dọc hắn môi pa cái này mình sạch được không? Ate so ki mo so tro. So ki mo so. Asaya. Hey chu in Biển cũng không có xuống đâu. Sa day là tôi em gì. Có phần là về con về đâu rồi. Amo pa be turbe kita do pa paisa lu be la. phút đó tôi các bạn lớn xài lâu mấy gì kiếm cũng là khổ về là không Sai nữa thì là nó fellowship in mà này luôn. Chân chân đấy về gì cái gì cả ao đi nó cũng khá là chân đừng chênh nha chân đừng chênh Su. OK